Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja näitan teile keskkonda Kaku, mis asub aadressil kaku.com ja mis võimaldab siis teha onlainis erinevaid ideekaarte ja mõttekaarte ja diagramme ja kõike muud põnevat. Tasuta saab teha 25 ja koos on võimalik teha ka koostööd siis kuni 15 inimesega. Selleks on kõigepealt vaja siis teha endale konto, kus ma pean kirjutama oma meiliaadressi, kasutaja nime, salasõna, nõustuma tingimusega ja klõpsan nupule siis sign up. Mul on konto juba loodud, ma login sisse. Ja mind viiakse siis kohe lehele, kus on näha minu loodud diagrammid. Ma näen siin, et mul on 2.25 tehtud. Ja selleks, et uut teha, klõpsan ma siis siin punase nupu peal Create New Diagram, loo uus diagram. See programm vajab Javat, peab see arvutis lubatud siis olema. Ja on olemas terve hulk valmis malle, mille hulgast ma võin valida. Et kui ma ei taha nüüd teha päris tühjalt kaardilt, siis ma saan siit kaustadest valida, et kas on juba midagi, mida moodi ma tahan seda teha, et sellisel juhul mul on kerge, ma võtan lihtsalt selle aluseks ja siis hakkan sellest lähtuvalt tegema. Nii, aga ma võtan praegu lihtsalt tühi kaart, valin selle välja, klõpsan select ja mul ongi siis olemas. Ja siin paremal pool on siis erinevad tööriistad. Siin basicu all on siis erinevad kujundid ja kui ma siis lohistan selle lihtsalt siia ekraani peale, siis ma saan siia kirjutada. Nii, saan muuta fonti siin näha kohe, suurust. Ja samuti siis, kui ma olen selle kujundi välja valinud, siis mul on siin terve hulk igasuguseid võimalusi. Et fondi muutmise võimalused, siis ma saan värvi siin valida. Et noh, kui ma ei taha, et on sinine, panen hoopis oranžiks ja nii edasi, et üks värv läheb teiseks üle. Siis saab siin valida, missugune see joon on, kui lai ta on, kas ta on nüüd selline või see on äkki hoopis kriipsukestega, kus ta täpselt asub, siin on võimalik väga täpselt pikslites asi paika panna, kas ta on, kui mul on kujundid üksteise peal, kõige ees, kõige taga ja nii edasi. Nii, ma lohistan nüüd ühe kujundi siia veel ära. Siis ma näitan, kuidas neid asju on siis oma vahel võimalik ka siduda. Et siin üleval on nüüd ka terve hulk erinevaid tööriistu. Siin ma saan sammu tagasi võtta või siis ennistada. Siis ma saan siin kopeerida, kleepida, lõigata. Siis ma saan ka teha näiteks dubleerida, et kui mul on näiteks mitu tükki selliseid ühesuguseid vaja, siis ma saan siit kohe neid niimoodi ilusti dubleerida. Siis on olemas ka siin vormingupintsel. Siit saab valida, mis tüüpi kujundit ma siis teha tahaksin. Nii. Ja võt siin on siis ühenduskohad, et kui ma nüüd valin selle ära ja klõpsan nüüd näiteks selle aastaajad selle peal ja siis lohistan ta siia järgmisele, siis ta näitab mulle siin serva peal neid punktike, siis ma saan ühendada täpselt selle kohaga, mis ma siis tahan. Ja tegelikult on näha, et siin on võimalik ka siis valida, et need on hoopis siis kurvilised, et need ühendused. Nii, proovime siia siis ühe kurvilise panna. Nii. Ja näete, neid jooni on võimalik siis ühendada igasuguste kohtade pealt ja määrata, et näiteks, et kas tal on nüüd nool alguses või lõpus ja samuti siis, kas ta on siis selline püsiv joon või on ta siis jälle mingi punktiirjooni, et noh, võimalusi hästi palju. Siis siin järgmine on võimalik siis lisada pilt. Noh, näiteks arvutist või siis on siin ka teised võimalused, et kusagilt siis mingisugune screenshot võtta, siis saab siia panna tabelit, et noh, et see on nagu palju rohkem kui üks selline tavaline mõistekaardi vahend. Siis ma saan selle tabeli ükskõik kuhu panna, seda täiendada, siis on siin olemas vabakäe joonistamise võimalus.
siis uuesti, kui mul on vaja mingisugust seda template, nii nagu alguses mulle pakuti, siis ma võin ka siis keset seda tegemist otsustada, et ma nüüd seda vajan ja valin selle siis välja. Ja vot siis need nupud on siin selleks, et korjata nüüd paremalt poolt ära neid erinevaid chati aknaid või igasuguseid informatsiooni aknaid ja siis ma saan siis suurendada ja vähendada. Nii, aga nüüd siin üleval vaatame need nupud ka üle. Help on help. Eksport võimaldab mul siis seda kaarti siis kas siis PNG-ks panna või SVG-ks või PDF-iks, et lausa PPT-ks, et väga erinevatesse formaatidesse. Share, jagamine. Siia ma saan panna siis inimeste meiliaadressid, kirjutada lühikese sõnumi, klõpsata invite ja kutsuda nemad ka toimetama. Ja siis, kui nad toimetavad, siis on meil võimalik siin chati aknas ka nõu pidada. Propertise pealt saan ma panna pealkirja, uus kaart, saan määrata, kus kaustas ta on, panna kirjelduse veel. Ja mis on nüüd siin väga huvitav asi, et ma saan siin teha ka täiesti avaliku kaardi. See tähendab, et noh, näiteks, et ma ei tahagi, et õpilased hakkaksid kontot tegema, ma tahan, et nad saaksid toimetada ilma kontota, siis ma määran selle ära, teen siia linnukese, teen siia ka, et anyone can edit ja kui ma nüüd võtan siis selle aadressi, kopeerin ja jagan näiteks õpilastega, siis nemad saavad toimetada ilma, et nad üldse oleksid sisse loginud siia keskkonda. Nii ja siis klõpsan siis update settings. Ja salvestamine, save nupu pealt, save ja salvestatakse siis see diagramm mul ära. Nii et tegelikult väga palju erinevaid võimalusi pakkuv keskkond.